Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef taluft-agi-nni tajdiṭ neɣ tamaynut i d-yeɣlin ɣef uqerruy n terbaɛt n ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel n la JSK, mbeɛd tuɣalin-ines syina di tmurt n Eswatini, anda texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Royal Leopards n tmurt-agi-nni, ilmend n teqbuct n la CAF. Akken teẓram, tuɣal-d, imi d-tuɣal, yeffeɣ-d usali i d-yeqqaren belli tarbaɛt n la JSK ilaq ad tekcem, ad teḥjeb, ad tkunfini ɣef teɣzi n 5 n wussan. Akka d-tettwalim dakini di le communiqué amezwaru i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK ɣef taluft-akini, akka d-tettwalim dakini, tenna-d belli la délégation neɣ wid yerzan sɣur terbaɛt n la JSK akked d ineɣmasen akked iɣenni d l'équipage n tmesrifegt i tewwi la JSK ɣer dihina, ɣer tmurt-akini Eswatini, atnad ttwaḥejben deg yiwen usensi di Lezzayer, bla ma tudder-d isem-is, tenna-d akini ɛla xaṭer l'autorité publique, donc, i d-yewwin les mesures akini n tezmert, bac akini i icudden ɣer le variant ajdid iwumi qqaren Omicron du Covid-19, i yettucin timura, i ileḥqen timura n Tefriqt akini australe, akka i tettwalim di le communiqué akini. Donc, ɣef teɣzi n 5 yyam, lmeɛna-s tebda iḍelli, donc, ad tkemmel ass-akini, rnu akkagi 3 yyam, rnu 4 yyam s wass-akini, donc, arma d le 4, bac ad tizmir terbaɛt n la JSK ad teffeɣ di le confinement akini, mbeɛd avec des tests, bien sûr, akken teẓram, ḥwayeǧ akini ttḥadaren mliḥ yimḍebbren n tezmert. Tewwi-d diɣenni yiwen n communiqué anda i d-txebber, akka tettwalim dakini, tenna-d belli timlilit n tuɣalin gar terbaɛt n la JSK akked Royal Leopards, niqal ar uraren ass n lḥedd akini 5 décembre, attan rran-tt i wass nniḍen, bla ma uddren-d iwqet, nnan-d ayakini icudd ɣer waṭṭan akini n le Covid. Voilà, donc, première conséquence, le report n match akini ar zdat. Tarbaɛt n la JSK tkunfini, meɛna iḥudd Rebbi tarbaɛt n la JSK tesɛa tarbaɛt nniḍen. Teẓram abrid iɛeddan xedmen des matchs amicaux, yiwet turar contre CRBTO neɣ la STO, dakini, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, dɣa d tarbaɛt akini i yerzan ar Eswatini. Tarbaɛt nniḍen, d tin lketṛa d imyuraren i d-recruti tnemhalt tajdiṭ n Yazid Yaricen, akked kra n yimyuraren n la réserve, donc, ur ten-teɛna ara terbaɛt, ur ten-teɛna ara temlilit n teqbuct n Tefriqt. Est-ce que tura widak-nni zemren ad uraren di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer? Axaṭer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ad d-yili wass wis 6 ines, ass n 3 akked 4 décembre, normalement, ɛla ḥsab le programme i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel. Est-ce que tezmer ad d-tekki la JSK s terbaɛt akken nniḍen? Ma tekka-d, malheureusement, isleɣmayen am Kassad, am Ɛmer Ṣwayeḥ, ddan ar dinna ɣer teqbuct akini n Tefriqt. Donc, ur yettili ara usleɣmay ara ibedden ɣer terbaɛt. Est-ce que tezmer tamezwarut, est-ce que ad semḥen ad tiki terbaɛt akki tis snat n la JSK ad s'engager, ur ddan ara, nutni ur ddan ara, ur ten-teɛna ara temsalt, est-ce que zemren ad ruḥen, d'autant plus d'autant plus d akal uraren di Tizi Uzzu, donc ur ḥwaǧen ay une logistique neɣ trop de déplacement neɣ ayen, zemren ad sellken iman-nsen, est-ce que zemren ad uraren contre l'US Biskra? Axaṭer d ass wis setta, mulac la JSK ad tekcem di les matchs reportés, les matchs retard, mbeɛd ad d-ɣlin f uqerruy-is diɣenni. Tamezwarut sɛan match retard contre la JS Saoura, ilmend n wass wis tlata, normalement, donc ad turaren ass n 14 décembre, ma yerna-d waki l'US Biskra, rnu-yas diɣenni timlilit akini, Royal Léopard, si lweqt ara t-id-décidi la CAF bac ad turar, mulac ad qwun les matchs yettwawexxren i la JSK, ad iṣɛeb fell-as temsalt. Donc, la grande question, est-ce que tezmer la JSK ad d-tekki di tilɣuɣa s terbaɛt nniḍen, puisque tesɛa tarbaɛt nniḍen, ladɣa imyuraren i d-yewwi Yazid Yarican imi d-yeqqel ɣef uqerruy n tenmehalt n la JSK. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura, ɛla kulli ḥal, tamsalt n tezmert d tin iṣeḥḥan, d tin i d tamezwarut, ayen nniḍen ad nwali-t ar zdat. Donc, on se pose la question akkin kan, pour éviter les trop de matchs en retard i la JSK, mulac diɣenni ad tt-ɛekkuren deg umecwar-is n la saison akini ar zdat, ma teqwa, qwan fell-as iɣeblan akini. La JS Saoura i d-ixesren dihna zdat Bulawen of, amek i s-qqar, Hearts of Oak, texser sin yiswiyen ar ulac, nettat ur tt-yeɛni ara temsalt akini, le confinement, donc nettat tezmer ad d-tekki di tilɣuɣa. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad d-nuɣalet ma yella kra d ajdid, d amaynut, bien sûr, ad t-id-nawi, neẓra kan, ɛla ḥsab kra n les pages i iqerrben ɣer tnemhalt n la JSK, qqaren belli Yazid Yarican ad yili yeṭleb i la FAF bac akken tarbaɛt n la JSK ad tt-awin ad tt-confiner di le centre technique-nni n Sidi Musa, anda i d-temlil terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, bac akken ad tizmir terbaɛt akini ad tt-entraîner, parce qu'il y a un terrain de foot dinna, ad tt-entraîner, ad xedmen leqdic-nsen dinna. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temsalt akini, mazal ur d-iban ara kra fell-as. Donc, ma yella-d kra, bien sûr, ad nuɣal s srid nniḍen neɣ s ḥedd tewriqin beddemma ara t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.